Kapan terakhir engkau melihat matahari membuka matanya tanpa ada keluh kesah? Ya iyalah, soalnya kalau berkeluh kesah itu kan kita. Siapa? Ya kita, manusia yang setiap detik tak pernah berhenti dari kata keluh kesah. Ya demikianlah manusia. Namun ini bukan tentang manusia yang berkeluh kesah, bukan pula tentang keindahan alam yang ingin disaksikan, atau sebuah mentari pagi yang dinanti untuk dilihat agar mata terpuaskan dengan keindahannya, melainkan ini tentang jiwa yang butuh ketenangan dan menghindar dari hiruk pikuk dunia yang terlalu ganas mencekam, layaknya seperti uang panaikmu. Hahaha, canda panai. Itulah mengapa jiwa butuh ketenangan agar ia mampu menyatu dengan alam, dan panaikmu juga cepat bersatu jika jiwa sudah tak terganggu. Mengapa demikian? Sebab jika pikiranmu merasa terbelenggu oleh pahitnya masalah yang engkau miliki, cobalah bertanya kepada alam. Pasti ia akan memberimu jawaban serta menenangkan pikiranmu. Ya, karena guru terbaik adalah alam untuk berbagi masalah. Oleh karena itu, ketika kita melakukan usaha untuk menyatu dengan alam atau menceritakan semua masalah kita dengan alam, maka di waktu yang bersamaan alam juga sedang mendekati kita. Ya, begitulah alam semesta bekerja. Firsa Besari pernah berkata di sebuah bukunya yang berjudul Garis Waktu, pada sebuah garis waktu yang merangkak maju, akan ada saatnya kau terluka dan kehilangan pegangan. Yang paling menggiurkan setelahnya adalah berbaring, kemudian menikmati kepedihan dan membiarkan garis waktu menyeretmu yang niat tak niat menjalani hidup. Lantas, mau sampai kapan? Sampai segalanya terlambat untuk dibenahi? Sampai cahayamu benar-benar padam? Sadarkah bahwa Tuhan menguji kita karena Dia percaya dirimu lebih kuat dari yang kita duga? Maka daripada itu, bangkitlah. Hidup takkan menunggu. Ya, begitulah hidup. Tidak ada yang abadi, baik bahagia maupun luka. Suatu saat, kita tiba di titik menertawakan rasa yang dulu sakit, atau menangisi sendiri rasa yang dulu indah. Maka daripada itu, lebih baik kita mempelajari sebelum berasumsi, dan lebih baik lagi ketika kita mendengarkan sebelum memaki. Lebih baiknya pula kita mengerti sebelum menghakimi. Mari kita merasakan sebelum menyakiti, dan mari kita memperjuangkan sebelum pergi.